Loron di'ak ba maluk sira hotu ne'ebé mak agora daudaun asiste Tatoli Atuál ba iha edisaun ohin loron nian. Di'ak, atu relata ba ita-boot sira katak agora daudaun iha City 8 hala'o ona abertura ba iha eventu workshop kona-ba ASEAN Convention on Counter Terrorism ninian. I ho eventu ne'e halibur instituisaun seguransa xave sira husi Timor-Leste, autoridade ASEAN no parseirus internasionais. I workshop ne'e hetan apoiu husi JICA, Ajénsia Kooperasaun Internasionál Japaun nian, iha ámbitu projetu MANEC ASEAN, i ne'ebé destaka Japaun nia kompromisu atu hametin kooperasaun seguransa rejionál. Esforsu ida-ne'e, esforsu ida ne'ebé ke mai mós husi apoiu husi ita-nia maluk povu japonés, liuliu liuhusi Embaixada Japaun nian iha Timor-Leste, apoiu másimu husi JICA, para depois bele realiza ita-nia sorumutu workshop ne'e ba ita-nia ofisiais sira ne'ebé ke mai husi instituisoens relevantes sira, ne'e mak sai hanesan implementadór prinsipál ba tratadu ida-ne'e rasik. Nia objetivu mak ne'e. Depois de adere ona, agora oinsá atu implementa, ita atu aprende husi nasaun husi iha duni Sudeste Aziátiku, membru ASEAN nian, oinsá nia implementasaun bele la'o ho di'ak. Iha loron tolu oin mai, reprezentante sira sei analiza kompromisu koletivu sira ASEAN nian iha ámbitu ACCCT, foka liu ba enkuadramentu legál sira, koordenasaun operasionál, fahe informasaun, no medida preventiva sira hasoru terrorizmu no estremizmu violentu. I sesaun sira sei kontribui ba hametin kapasidade nasionál Timor-Leste nian, hodi garante nasaun ne'e aliña didi'ak ho padraun seguransa ASEAN nian, responsabilidade sira no estratéjia kooperasaun nian. Peritu sira husi órgaun no ajénsia seguransa ASEAN nian sei lidera mós diskusaun sira kona-ba kolaborasaun transfronteira, kooperasaun intelijénsia, no aprosimasaun bazeia ba iha komunidade hodi hametin reziliénsia iha rejiaun tomak. Husi City 8, Digna Serão, Argentina Cardoso, Tatoli.